Aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang rat atum do-an aphan kardom pajirlo, kardom. To non birta thepi le arjupon thulonang. Lasonsi tarik 2 August achiklo Diphu arongsopi along Auto Driver Association atum ahin pen BJP party mate Karbi Anglong East BJP party along chepa-okdun. Labangso along Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen interaction forum ponlo, labangso along penang an kachechak pon do, non kevangjilang Auto Association driver alanglitum aphan dak Diphu ahithi along mate alanglitum aphan isi office kimpiji pusi chechak ponlo. Labangso along penang an auto driver atum tame chetongdun. Pen dak kedo-an suri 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 atum auto pa kevek. Adunthu abirta lake four lane construction road main Diphu town to Lumding, mate la Lumding kacheleng atovar non ladak Diphu pen bus stand pen kachelengji atovar labangso four lane kebonai bom KAAC Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum non klem pon bomlo, lapente labangso four lane kekim lake penang an arni pen tame kesung keboi dak arat atum kecheleng kesung ini kechepon tame dak penang an siksak dolo. Lasi non penang an alanglitum BJP sorkar atum klem kedam kemesen ajok Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen semar pon bomlo. To tangte angton abirta le langpon thulonang. Kedo-an lapen ke District Committee along, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, OBC Morcha, kedo-an lapen anparta pini Greater All Diphu Auto Driver Team, laso a-President Soitesor Inghi, President, lapen anpar ke Roton Bongrung, Vice President, Sarthebe, General Secretary, Anom Terang, Assistant Secretary, Bokul Rongphar, Publicity Secretary, Thong Teron, Organizing Secretary, Ravi Terang, Office Secretary, Dhoniram Ingti, Assistant Secretary, Omor Terang, Finance Secretary, lapen Harkiri Rongpi, IT Cell, lapen Muniram Ronghang, IT Cell pen chenglok alanglitum a-leaders pen dak alanglitum along kam klem rapet All Diphu Team Driver pen kevang an abangphu bangphi atum aphan ning aklong pen kachoro lapen kardom pajirlo, kardom. Lasi mo penang alam West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party Minority Morcha President Bijoy Teron akehai ta nangtum aphan nangthanlo. Lapen anparta dak Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Chairman mate Bharatiya Janata Party spokesperson Laichan Engleng akehai ta nangtum aphan penang alam nangthanlo. Lapen anparta nanglitum Greater All Diphu Driver Team ahin pen amaiphu ilitum along nangkachetong, ilitum along mohet Saikem Inghi akehai tame penang alam nangtum aphan ning aklong alam nangtum lam chethanlo. Lasi non neli nangtum aphan nangkachiningriji abangke, Je nangtum jat asai angdeng peplengji pusita ilitum government kedo party along kacherapdunsi nangtum akenangsot pu matha pensi nangtum Greater All Diphu auto driver team ahin pen ta pini klemrappet nang Team Karbi Anglong mate Bharatiya Janata Party pirthe angbong kachethang plot a Prime Minister Narendra Modi kejapon a party, JP Nadda kejapon a party, India angkang along kachethang plot a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a party, Dilip Saikia kejapon a party, Team Karbi Anglong kejapon a party mate BJP a party along klemrappet nang pu nangtum matha kakirla pen ke neli ning sampiklo, nangtum aphan suri suri kachoro pajirlo. Athe nanglitum dak pini pinpur alo penan do, lasi nangtum dak ketok jir pen ke ave. Nangtum moning 2025-26 laso budget abang Karbi Anglong Autonomous Council along je 1952 23rd June pen ilitum District Council longlo. Longdet pen dak auto atum aphan dak Karbi Anglong Autonomous Council along tokjir pen dak thap ponpelang budget along. Seta kechengsi neli dak Karbi Anglong Autonomous Council along je man pen kipi, alanglitum ke dak local angtan pen kevang le dak amethang akeng amethang kacharjapji aphan asai angdeng keklem kali. Alanglitum ta pini amethang aso asu pen chenglok apiso Ta isi akopai lo, si ahok pen alam tingke pon nelitum laso amat joni pulo tangte nelitum ke kachethik non pen kalilo, arni dingnen pensi nelitum chethiklo, lasi amo pen lake hai atum athengno neli speech kipi atengsi non ta laso atengsi damthorpo. Atheke monit atum angbong machulong ta development abang mote kar-iduk. Nelitum auto chovek chot atum a problem day to day basic need pen chenglok anta nelitum kesung do, lasi lahai apot abang ili solangdo arat chingkidem te komatlo, komatlo ke nangkerappo. Lasi itum ke komat aphanlo, itum ke chakha, lake itum akehai Sar Tuliram Ronghang aphan anvetlo. Lasi laso akehai la-an aning keding lapen kangjinso kethe lapen kanghon kethe, nelitum auto chovek chot ground zero atum aphan pini ason son same program anta bang nangkedeng. Lasi laso ning kangsam pen apotsi laso mass joining aputhak pulo tangte lake chethan dam ahokpet puti nelitum ining kangsam pensi kaduk kave ta nelitum laso program along pini chetonghurlo. Lapen ladak prekjam prekjam APHLC tho Congress pu pen ta do pu phak ta nelitum la ahokpet kachingri amatsi nelitum la peace munsam langdam pen ta, development langdam pen ta, lapen unity ajat langdam pen ta nelitum laso sar kedo itum Doctor Respected Honorable CM Tuliram Ronghang akehai ajoine pensi nelitum kelong lapen klar-et klarbor Diphu anta me mesen, lasi lasonthot ansose kemena pu aphansi nelitum anta aho-or pidunpo, laso ahemtun along dodun pen kam klemdun cherapdun rapet ajakong pidunpo si nelitum kangsam pame ning chedon sar pensi kaduk kave nelitum laso auto driver team pu pen nelitum seng pensi laso ajai mekpi along nelitum non program haihui tame chunponpo, chunpon arnam kanghon pen chun pamepo pusi ningtheponlo. Lapen non nanglitum along angno nangkarju tame lalo je mass joining aputhak pulote nelitum toke ining kangsam klardak pensi nelitum ke laso mass joining along program abangke nelitum kaduk kave ladak kevang pen kachetodunlo. Nelitum party pudamlo pulo tangte nelitum tame ase ladak democracy country along pulo tangte ilitum sitame without any politics, without any lason organization through sitame ilitum kenine pu apotsi ahok neli ke bang mathaji non akimi generation also si orthodox a-thinking tahai pu neli ke actually ke neli ke ASDC aphan support amonit lo. Ko-an neta joklo, sitame even though non Joksing Bey akehai a-candidate sudah joklo, sitame haihedetlo to. Lapen APHLC alam vang pote keheno pupe, even keklem ajat tame bang akimi sisi paklanglo rat aphan pusitame halatum kaningje ba ningje ma akam bang keklem theklongledet. A-agenda lapen alangtum ideology bang me-o heno pupe sitame a-work progress bang theklongledet. Lasi netum bang team hoi pen netum isi ning klarsap pen lasi BJP along nelitum nangkachepa-ok mate mass joining pini program along chetong sar ke laso ajoine henlo development. Nelitum dulu hoyong anta ahok neli ke auto chovek lapen nelitum non pini laso adim aklong along an si senior, junior, lason auto driver kedo-an nangkachetongdun pen lapen lapu kachinghon respected CEM sir Doctor Tuliram Ronghang, laso lapen neli along nangkachetongdun kaprek thetan thetan arpu MLA, MAC, mate ladak board chairman sir, lahai atum angno along neli laso apor karjabom apot ta choro parlo, laso apor asapso neli laso lam kaningje kangtung do, laso apor kelong apot ta neli ning aklong pen chorolo. Aphrangsi neli pudam pulo tangte nelitum ke auto driver pulo tangte lasi nelitum angbong kachesikmek ke arni ding-olo. Puvoiphak pen pusitame nelitum ning ingthin ta isi nangkok nanghelang pu amatsi nelitum la-an an ta keder ason puson yo sitame chesikmek do pame pensi non nelitum pini laso adim aklong along neli laso ajai mek along lamjailo. Lasi nelitum auto chovek atum hi na pen ke committee ason ta kam hoi. Nelitum ke auto chovek atum lo pulote ground zero. Nelitum angbong si chechinilo auto chovek atum ke la sika kep ingkoi. Laso ajoine pensi nelitum ke choklem pon, chodam pon, lapensi ladak si pirthe khros piros hem, basic need amukha anta lapu pensi chumbomlo. Puvoiphak pen sitame MAC nijirpo abang nangpulo. Eko neke pini bhara kemari kali hem chedam pu neke ekdom therak ong. Kopi apot mati ko. Neke right side si kedamlo neke auto, hala wrong side pen kevang anta scooty. A scooty neke rak so kali sing ke nephan abangsi nangchoilo wrong side kevang. Auto driver chot ke neke nangphan neke kopilo, lasonsi nanglang rok mane ke chetherak iklo. Sitame alang mathadam pulote alang a scooty ke ador ta kom he, itum auto ke 3,20,000 mati kali. Kopi apotsi ke itum bangso nangpilo. Oh, labangso la ko aphan ya nangpathedunlo, ilitum laso akam, laso ajam along ke, monit ajam along sitame a level pu hormu dosa itum ground zero level pen pu ke itum genuine si income. Ili thuki ave, muki ave, ladak itum ha auto association through with DC kopi ador ateng na pe-ensi itum laso ateng si ke-en. Anta la-an ta adhok atum jirpo atum chethanlo, phokep adim ta adhok atum a passenger atum abang, pu abang ke alangtum abang ke man erlap. Lason atum si itum aphan ke ta kaita thomkep ingkoi pensi kevang le kali, kopisi nangtum phokep an ke pabat ma puta nangtum pudo. Laso apot abangsi lahai ahormu, lahai akam, lahai ajam mathadam-et pen athe ke ili ta monit plus mo pen alanglitum akehai Laichan sir atum kaningje lapen Teron sir hala, Bijoy sir atum kaningje ta ahok. Athe auto driver calling le ilitum kethekthedet mate kechari pon thekthedet ke kali, athe ke itum dak thekdam longlo pulote auto driver atum kecharli BA, MA kepass atum ta do, lapen educated, well educated atum ta do, sita monit atum pudamlo pulo tangte hala opportunity kadure pen, opportunity kadure lapen la aim and timing abang jok on dia jok pen laso a driver ahin ata man nangkok titi atum ta do puvoiphak pen sitame neli pudai mo abang si neli jung sitame kecharli ta nangkanghon pen asap asuk do pensi neli pulo, English pensi neli pupo, inut a driver iphan nangkepu, lason pen nangning oi ri kali, lasi inut a passenger aphan isi kethandun thulo je, netum auto driver atum puvoiphak sitame keporhi do atum mutan netum ke auto driver pulote necktie chekok nep ke un-elo ketok. Netum ke athe mane keter er lahai do om nangkok pusi lasi netum ta necktie, long pant, suit, boot donglep te netum ta nangtum sar si nangtum dok-i. Lasi netum kepudai pulo tangte netum auto driver atum sitame well educated atum pulote lasi ka-believe lang ve. We believe in quality pu abang ke nangtum pudamlo. Sitame netum abang ke direct pulo, we believe in quality, not in quantity. So we deserve that we are the educated, so we are lack of the opportunity due to the timing. So I believe myself that I'm deserve whatever the rank. So according to the timing, if we can't afford, that's the main thing. So that's why I just live like a fashionably. So one day I'm going to be achieved. So that hope, that intention and that courage, right, pini ke nelitum laso ajai mek dengklum.